ございます。はい、では健太です。今からナイアガラホールにチャリで行きたいと思います。レッツゴー。皆さんいかがお過ごしでしょうか。試験場です。How are you？ 今からですね、カナダで有名なナイアガラフォールに今から行ってみたいと思います。ナイアガラフォールの説明をすると、アメリカとカナダの間にある川に、めちゃめちゃ大きな滝が流れてます。めっちゃ有名な観光スポットなので一回は行ってみた方がいいと思います。自分はチャリをゲットできたので今からチャリンコで向かっていきたいと思います。そろそろトロンと超えるかなって感じです。下とか腐ってたんだな。じゃあ行きます。口の中に虫が入ってから入ってしまった。デジャブ。死に気も。水なくなってしまった。店もないんでちょっと知らん人の家に水もらいに行きましょうね。優しい人だったらいいな。Hi, excuse me. I want to go and Niagara Falls, and I don't have water. Can I have water? Water? Yeah. Water? Yeah. Where are you from? I'm Japan. No. Yeah. I'm came Toronto. Yeah, Toronto City. I'm sorry. Yeah. めっちゃ優しい人でよかった。Oh my god, I'm sorry. Thank you. I'm sorry. Water is easy. Thank you. How far have you been? How far have you been today? You've been quite a ways? Man? Yeah, how far? Yeah. And 166.
That's a lot. Yeah, yeah. That's a lot. Here is no convenience and no store. Uh-huh. Oh my god, I'm very dry. I'm sorry. Appreciate. Thank you. Okay, you okay now? Is that enough? Yeah. Thank you so much. All right. Thank you. Yeah, thank you so much. よかった。ちょっともう飲んでから行きます。No, thank you. Yeah. Thank you so much. Thank you. So delicious. Thank you. マジ水もらえて感謝です。みんな優しい。あと60キロ頑張っていきたいと思います。最後、首がつったりいろいろトラブルありましたが、最後にナイアガラ見れるのか、次週楽しみに。